Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк нырысь. Удмуртиын улӥсьёс калык коньдэтосысь радлыкез чаклан-утён уже чырмытгес пыриськыны быгатозы. Кун Кенешлэн матысь сессияз депутатъёс та ласянь нимысьтыз катчектосэз эскерозы. Кадетъёсты дасянъя класс усьтӥськиз Якшур-Бӧдья черкогуртысь нырысетӥ школаын. Школа тодметъёсты дышетэм сяна, соос строен ветлыны дышетскозы, Россия армилэн историеныз тодматскозы. «Калык шыкыс пыдэстэм» — сыӵе нимын адӟытон усьтӥськиз чеберлыко киужъёсъя элькун центрын. Таяз радэ быгатонлыкъёсынызы паймытыны чаклазы Дэбес ёросысь усточиос. Ижкар администрация Гогольлэн бульвараз лэсьтӥськыны эрикрад сётӥсь ужкагазъёсты берен басьтоз. Сыӵе пуктэт кутэмын калыклэсь вазиськонъёссэ но выль быръем элькун тӧролэсь Александр Соловьёвлэсь скверез утён сярысь косонзэ лыдэ басьтыса. Со сяна, кар администрацие прокуратураысь бульварын лэсьтӥськонэз дугдытон сярысь ужкагаз вуиз. Табере скверын ужъёсты азинтон катэз тӥян луэ. Гогольлэн бульвараз лэсьтӥськон ужъёс кутскизы вордӥськонэ ӵукна. Быдӟым Атыкай ож вакытэ мертэм писпуосты вандылӥзы, интыез кенерен котыртӥзы, сюйзэ палэнэ нуллыны кутскизы. Кар администрация но полиция вуылэм бере но ужъёс ӧз дугдэ. Кар кивалтӥсьёс та музъемез застройщиклэсь басьтыса берен муниципал ваньбуретэ пыртыны ӵекто. Но одӥг кыл шедьтэмын ӧвӧл на, озьы ик лыдъямын-чотамын ӧвӧл ыштонъёс но. Удмуртиын улӥсьёс калыко интыосысь радлыкез чаклан-утён уже чырмытгес пыриськыны быгатозы. Кун Кенешлэн матысь сессияз та ласянь нимысьтыз катчектосэз эскерозы. Туннэ журналистъёсын пумиськоназ со сярысь ивортӥз элькун парламентысь калык кышкыттэмлыкъя, йӧскалык политикая но Кун Кенешлэн регламентэзъя ӧрилэн тӧроез Энвиль Касимов. Азьвыл шаерамы та выллем кат вал ини, но со калык дружинаосы пыриськисьёслы нокыӵе юрттэт но, капчиятонъёс но ӧз сёты. Выль законъя дружинникъёслэсь ужын кутӥськись ваньбурзэс, кылсярысь, автомобильёссэс, озьы ик тазалыксэс но улонзэс дунтэк страховать карозы. Соослы 10 нуналозь дунтэк отпуск сётӥськыны быгатэ. Катчектосэн радлыкез утисьёслы озьы ик нимысьтыз дӥсь но тодмет пусъёс висъяськозы. Соослэн нимысьтыз удостоверениоссы луозы. Туэ гужем Удмуртиын сюресъёс шӧдскымон умойгес луизы. Азьвыл аръёсын ӵошатыса, трослы умойгес луизы Ижкарысь урамъёс. Выльдӥськизы гуртъёс вискысь сюресъёс но. Пичи Пурга понна бадӟым кузьым луиз Бажанысь Косой гуртэ нуись сюрес но выж. Со радын урамзы но ӵошкыт но синмаськымон луиз. Озьы ик мукет гуртъёсын но урамъёс выльдӥськизы. Со сяна, бадӟым уж лэсьтэмын юбоосты вошъян, урамъёсты ӝытазе югдытон ласянь. Вошъямын тани Косойын ик юбоос. Дальше частично воштэмын Малая Учаын юбоос. И мукет азьын, мукет населённый пунктъёсын мынэ тоже со вошъянъя ужъёс. Лэсьтэмын платформа 72-й казармаын, кык пал стороназ ик. И лэсьтӥськоз на казарма 77-й. Со одӥг палаз лэсьтэмын, мукет палаз пока планировать кариськом лэсьтыны. Нош гуртэ сюрес луэ ке, уж ке вань, отын улон но пӧзе, егитъёс палэнэ уг кошко ни. Гурт выльдӥськыны кутске, выль коркаос ӝутӥсько. Сьӧлта ёросысь Кельмесь муниципал кылдытэтын берло аръёсы калык мылысь-кыдысь пуктӥськыны кутскиз. Калыкъёс пуктӥсько, тани милям татын деревнямы вань, соседний деревнясын пуктӥсько, тани Головизнинъязы ке но мост лэсьтӥзы ке, отын уже ньыль корка пукто ини милям ӝуто. Вини Шурбиялан пукто, тани Мадьярын милям тоже интымы ӧвӧл ни, тӥни участок ми сельхозугодий перевести карком ини тани, и на стадии завершения калыкъёсты тӥни ми чисто разметить карыса, межевать карыса, опять интыос сётъялом строиться карыны. Куазь салкымскемен йылыны кутскизы кынмон висёнъёсын черлан учыръёс. Роспотребнадзор ивортэмъя, арня ӵоже 7 сюрс пала улосчиосмы эмчиос доры вазиськылӥзы. Тужгес но трос висисьёс 2 аресозь нылпиос пӧлын. Эпидемиен лыдъяськись гожез 11 процентлы ортчемын. Пуэдэн висисьёс тужгес но тросэн пусъемын Ижкарын. Озьы ик трос черламъёс Пичи Пурга, Кизнер, Сьӧлта но Сарапул ёросъёсын но Воткинскын. Гриппен черлан учыръёс пусъемын ӧвӧл на. Туннэ нуналлы 49 сюрслэсь уно адямиос грипплэсь прививка пуктӥзы. Со пӧлысь ӝыныез нылпиос. Якшур-Бӧдья ёросысь Порвай нылпи садын но пиналъёслы грипплэсь прививкаос пуктылон уж мынэ. Туннэ садике 41 покчиос ветло. Прививкаос садикысь вань нылпиослы пуктэмын луозы. Татысь воспитательёс пиналъёслэн тазалыксы сярысь сюлмасько. Вакцинация сяна, асьсэос но тазалыксэс юнматон бордын тыршо. Нырысь ик пиналъёсты ас бакчаосысьтызы емышъёсын сюдо, пӧртэм спорт амалъёсын выро, садик юртэз дыраз тӧлато. Асьмеос но мар быгатӥськом, ужрадъёс нуиськом, тани чеснок терапия лэсьтӥськом-а, проветриваниос, санитарной правилосъя туж сак возиськом, но мон ӧй шуысал ужрадмы урод пуктэмын шуыса. Кадетъёсты дасянъя нырысетӥез класс усьтӥськиз Якшур-Бӧдья черкогуртысь нырысетӥ школаын. Отчы 22 покчиосты кутӥзы. Пиналъёслы нимысьтыз расписание кылдытэмын. Ӟуч кылэз, математикаез но литератураез дышетэм сяна, соос строен ветлыны, вамышъяны дышетскозы, Россия армилэн историеныз тодматскозы. Кадет луыны дасяськись покчиосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Надежда Загребина котькуд ӵукна Роберт нуноксэ школае келя. Туэ со нырысетӥ классэ мынӥз, кадетъёс пӧлы сюриз. Мынам туж сётэме потэ вал отчы. Мынам атае участник Великой Отечественной войны, но али со уло ӧвӧл ни, братэ военной училищеез быдтэмын, подполковник луыса ужаса улӥз, военный лётчик. Но милям династиямы вань военной, соин мон туж шумпотӥсько, мынам внуке шедиз кадетский классэ шуыса. Малпасько, мон со туж умой дышетско шуыса. Песянайзэ Роберт котькуд нунал шумпоттыны кыл сётӥз, оскытӥз, умой дышетскоз шуыса. Я хожу в школу с радостным настроением, мне нравится носить форму. Я хочу стать хорошим кадетом. Туэ Якшур-Бӧдья черкогуртысь одӥг номеро школаын нырысьсэ кадет класс усьтӥзы. Нырысетӥ куарусёнэ партаос сьӧры 11 нылъёс но 11 пиос пуксизы. Мукет дышетскисьёслэсь соос лыз формаен но пилоткаен висъясько. Со сяна, пиналъёс понна нимысьтыз расписание кылдытэмын. Ми дышетскиськом сыӵе ик программаен, кыӵе ке программаен мыно мукет пичи классын дышетскисьёс. Нош милям мукетыз луэ продлённой группа дыръя. Отын ми строевой подготовкалы дасяськиськом, спортивной ужен ужаськом. Озьы ик ми тодомы российской армилэсь историез сярысь, тодомы, кызьы кадетъёс асьсэдыз нуыны кулэ, эктом, кырӟалом. Математика, ӟуч кыл но литература урокъёс сяна покчиос строевой подготовкаен но тодматскизы ини. Та нуналъёсы соослэн нырысетӥ урокъёссы ортчизы. Дышетӥсьлэсь верамъёссэ пиналъёс соку ик пелязы поно. Бур пала, паллян пала командаосты шонер быдэсто. Соин ӵош радэн вамышъяны дышетско. В следующем году мы снова будем набирать кадетский класс. Но если вот в этом году у нас была тематика, как бы, всё-таки связанная с полицией, с отделом внутренних дел, то следующий год мы планируем ассоциировать всё это с пограничной службой. Али школаысь дышетӥсьёс кунгожчиосын вераськонъёс нуо. Вуоно арын оско, соосты дасясь кадет класс дышетсконниязы одно ик усьтӥськоз. Нош собере школаын нырысетӥ тодон-валанъёсты басьтыса, пиналъёс вылӥ ожгар дышетсконниосы пырозы. Кунмес утён, сое кужмоятон бордын тыршозы. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь делегация та нуналъёсы Америкаысь берытскиз. Ньыль удмурт егитъёс США-ын ортчем «Усьтӥськем дунне» программалэн ужаз пыриськизы. Америкаысь ичи лыдъем калыкъёсын тодматскыны, соослэсь шуг-секыт югдурысь потыны луонлыкъёссэс чакланы но Россия калыкъёсын ӵошатыны быгатӥзы. Ӝоген зарезь сьӧры ветлэм сярысь нимысьтыз наукая гожтэтъёс но печатламын луозы. Отын традиционной культура туж юн возиське, нош соос уг тодо значениез именно модернизацилэн. Со же туж кулэ этнофутуризм, вот мон же этнофутуризм сярысь статьяосты гожъяло, и со туж умой пример луоз. Мон проанализирую сое и включу. Калык шыкыс пыдэстэ. Та синмаське Дэбесысь кибашлыослэн адӟытонзы. Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя элькун центрын пӧртэм ужъёсын тодматскыны луэ. Со куэм, чильпам, вуриськон, бадьпуньырлэсь пунэм, пулэсь вӧлэм, кызьпу туйлэсь лэсьтэм арбериос. Адӟытонэ вуылӥз Вероника Ваулина. Вот складочка вот такая вот встречная, и там вот ещё какой ширины, видите, вот расходится подол. И вот когда женщина идёт, как павлиний хвост, веером тянется этот хвостик. Удмурт сямен кутинь быз шуыса нимаське таӵе дэрем, шуэ Дэбесысь кибашлы Надежда Белослудцева. Таӵе амалэн дэрем вуро вылэм уйпал удмуртъёс гинэ. Таиз дӥсь вашкалазэ кутыса выльысь вуремын, нош таиз ини 1876-тӥ арысен дэрем кылемын, сое утьыны быгатӥллям. Надежда Белослудцева ачиз гуртысь гуртэ вуылэ, утчаське, коллекцизэ выльдытэ. Али тань модницаос ветло, огез сыӵе вуро, огез таӵе вуро ведь. Москвиналэн тань тоже коллекцизэ адӟи. Солэн одӥг выкройкая вуремын чисто дӥсез. А мынам 10 дэремы, и со чисто разной вуремез. Соин вот малопургинский пошив шуыса мадизы ведь, а мынам таиз олокетской, оло дебёсской, оло шуод, ну, северных удмуртов. Оглом чеберлыко киужъёсъя элькун центрын Дэбесысь 15 кибашлыослэн ужъёссы возьматэмын. Дэбесын кибашлыослэн юртазы 14 удысэз азинто: куролэсь, горчыллэсь, туйлэсь, баднеръёслэсь лэсьтэм, озьы ик вурем, чильпам, кертэм ужъёсын тодматскыны луэ. Тунсыкоез, мон шуысал, милям мастеръёсмы гинэ лэсьто пу вылын, суредало, басьтыса аслэсьтыз пулэсь структуразэ. Соослэн композициязы суред пушкын пулэн структураез пыртэмын. Тазьы пу вылын суреданы Дэбесысь кибашлыослэн юртазы гинэ быгато. Вашкала удысъёсты азинтэм сяна, выльёссэ но улонэ пыӵато. Кылсярысь, гобелен. Таӵе суред пуктон понна трос дыр кулэ, озьы ик чидан. Гобелен со луэ выль техника, выллемгес. Куиськото туж кемалась ни, азьло вуж коркаосты вашкала дыръя шуныт мед луоз шуыса, со гобеленъёсын, не гобелен, а шобрет выллемгес лэсьтыны вырогес вал. А гобелен луэ со как выль техника, со вуэмын и ковроткачество Дагестанысь, кытын лэсьтало вал асьсэлэсь со бадӟым коверъёс. Дэбесысь кибашлыослэн юртсы элькунысь вить устоосыз пӧлы пыре. Отысь усточиослэн ужъёсынызы адӟытон ужалоз толэзь ӵоже. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни туннэ ваньмыз. Ӟеч улэ.